ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ Meerel Gi Mingselna mayambu ikok nona taramna oksari mayangi mafamda khudol tamjanabagidamak ngasi Sanarembi gi season 2 Tarengleibi gi kumapan suba saru ado puduna laksari wari asi kari oirakpa kari thorakpa haibado hawjik mayam puna taminaraga khangminarasi kachin aduda lichinduna saidang fam lawkhri phatrabi thambalgi thawai ado Sai sa kaya ama koi pai pai duna leiba lairam lendasu tingamdraba phatraba thawai amani Sanarembi na mahaka manabi thawai kaya amaga punchi yadrabaga ngasi ikhang khangawdana thambalgi thawai asi thengnaraba matamda punchi haibada yaribasigi maramdi thambalgi thawai asi mahaka yengnarubada chahi lising amagi mamangda singamdana sikhraba thawai amani Aduna thawai ani asigi horapum asi wari manarap oibana thawai masen asi amana amabu khangnaduna maram oibani thambalgi thawai asina Sanarembi phatraba thawai ado mateng pangning lubani manana tangala oi maruna tongjai tingkhang pan balai patki laiji ipakta khenjong khada pong bilai lainam magina nungsibi laija ningol leisha tambi singel leirang thambal adudi mahakti nalamdri phatrabi Sanarembi thawai gumna manglam chatta mahaki loisin haudraba wari ado nauna amuk safongi khanduna lakhiba phatraba thawai amani mahaksu namu taibang onbadi ngammi adubu asingba thawai ni pak hekta onbadi tawdi ahing adugi wari adu loikhri mathangi numiti inung taina ngalakli nongan baga Sanarembi phatraba thawai ado taibang mina masa ingam ngamdaba amagumna pangdaba amagum tapna masamana iphana mong hajadabi ing tapsabi amagumna hawgalai ngarang ahing tanglaina thengba matamda kaithe lairimbi imana warakhiba aduna masa pumba ado thindokli Sanarembi gi thawai ado thindokpa adu fanaba haiduna loktak laiji irol nungda ngaihakting iruklogi adu oirabadi fagadaba mali Moramba amadi wangambada ngasidi thabak asi karimata yawba ngamlaroi masa asi ipang pangdi loktak ta kumduna uti samkhong tenglugi masa tekatnaba hairammi thambalgi thawai aduna chum olambadagi haying olaga Sanarembi nakung maya aduda ngarang ngangduna ani ado mapu manai matawkum mina sangbada hangoinaba kinaba loktaki manung hanjinba mafum amada Irup na bakum tharakli Mi leitraba mafum aduda haying onduna pairambi thambal ado masagi asengba saklon aduda phibam ado hanjilakli Sanarembi phatraba thawai ado kaithe lairimbi imagi seina adu khangba ngamdraduna loktak laije irol nung aduda iruptuna sanaduna laikhri thambal kaubi phatrabi thawai adusu Sanarembi thawai na Iruptuna laiba adu uraga mahaksu irupi Ashomdana ayuk yenda anganba aduda taha kusum ado wangamba amadi moramba unaba lai kusum ado yamna pakatna lakpa uba aduda mapa masa ani ado yamna langtakna rami hek lakpaga Sanarembi laibra hanglammi laiti hain haibaga kusum ado matang sare khan mathamoida pumbangna duna lairamba Warol sing ado hawbadi loy fawba loinamak tamlai mahakna thengnakhiba thawdok sing ado ngarangi numittagi ahing tanglonglaina thengjilaklaba matam aduda thengnakhiba thawdok sing ado thawai asina lajadraba misam kaya hatliba matang sadana khamballiba mahaki mayokta leblappa khudingmak ado hingthat thatkani mahaki tawba ngamba matik mayai pumba ado hawbadagi loiba fawba loinamak tamlei Wangamba amadi moramba ado kusungi wafam aduda lotuna thamlakpa wafam sing ado thawai asigi maramda hawbadagi loiba fawba loinamak hairi matangni yadabagi khut tungbuna duna thangna fudokpa yada tanja oibana mapa masa animak ado phatraba thawai asiga manaba yadaba matang oibana tuminna leibani hairi adubu thawai asina hek lak ingaidigi hauna Masa Sanarembi khungul ado liba fangkhidri hingli haiba asimadi khangi
अदुबु कराइदा करी सा थक्तुना पाली हाइबदी खंगदी असी हाइतुना वांगंबा अदो मिलु पिरांग इहौना कुसुमगी मफमदा पाउदम लाई कुसुम अदो मोरांबा अमदी वांगंबगी वाहिसिंग अदु ताबदा लाइबक थीबी मता सनरेंबिगी खनबदा थमोय मसेत्ताना कायरी मोरांबना हाइरी इसे कुसुम अहिगे लाइबक थीबी इसेदो कलक्पा मियोय खरागी खुत्ता तौद्री अदो फति खंगना खंगना मखोयगी मखुत्ता तादनबनी हाइथुना खामी मैथारुबनी आरानब खुत्ता तागदबगी सरुक अदो इबुदो मोइरांग थांजिंग मागी खुयुम लिसै अयाकपा अदो मागी कोकथक्ता ताजरसनु हाइथुना खामी मैथारुबदगी लैथुंग लैना पक्लबी अैगी इसेनी इसे मराइबक लैतबी अैगी इसे सनरेंबीनी वांगंबना हाइरई इसादो कुइरे उखिदबा मपा अैगी इसा निंगोल नतिये पिबागा पंककनी मथौना लैबी करिगिनो हे मियोइबा नंगना असुक कलक्पा मिहौबा अपांबा असि फाउरिबा कलक्पा मिहौबा अपांबा अहुम असि लैरंबना अैगी इसा सनरेंबीना ngasi awafamda takhibani mamal naidraba tawdri asidagi thoglakpa maru hulakpa thodok wathok naktani kusumna hairi baba moramba ai taba haiba ngamdri aigi maraibak thirabi ita sanarembi do mafam kaida lairangbani mapu fangnaba thibiyo baba maki punsi ado miyoi khujok kharana mamal yauduna uba asi nasa aidi khangba ngamdi baba मीगी मांगनब तौरगा मखोइदि करी ओइजबा तोंजबा फंगलिबा कुसुम अदु हिकना कप्पी थांबौसु मचा निपागा लोइना थुना अयुक अदुदा लाक्ली मखोइ मसेन अदु वा तानै वफम असि यामना लोरी चहेत चाफम नाइरी किसी लमला असि थोकपा याद्री फत्रबी लौंगम माइकुम उप्पी थवाई असिगी मथक्ता कैदोबा याबगे हाइबा अदो हयेंगदि इराइनी अयुक ngantana लाक्तबा यादि हाइतुना अमाइमी तमुना पाउसेल इहाइतुना थंबौंग चिथादुना लोइनमक तमले थंबौंग हाइरई इता वांगंबा खांगबगी खांगबा हयेंग असि फाउदंगदी खांगलसी इमा माना हाइरकपा अदो निंगसिंगो मखोइदि फत्रबा थवाइनी पाक हेक मानबा याबा मतंग ओइदि हाइबदो मोरांबा वांगंबा कुसुम मिथु मनी मतुम थंबौ मखोइ पुलपना मखोइ तरुक अदो फत्रबी सनरेमगी थवाई असिना हलक्त्रिंगे सिदा वफुं कया अमसु तान्नै तनबा याबा अदु तानरबा मतुंग मागी दा हनख्री नुमित अदुकी नुंथिलगी मतम ओइरबा अदु फावबा लोकता कुंबा सत्खिबा हलक्त्रि सनरेमगी फत्रबा थवाई अदो इसिंग मनुंग अदुदा इरुप्तुना लैरिखै नुंगाइबा फावरम्मी मशा अदो थंबालना हाइरई हेनमलेहे इता नंगसुका अमा हेली नंगना ताइबंगमी ओइनिंगलिबा अदुगा चटलिबा सजत अदुगा ओंथोंना ओनख्री हौबदगी लोय फावबा लोइनमक ताइ ओनरी कनागी मचा मसुनो अयुक येंदा अंगनबा असिदगी उति संखोंग तेंगनी नुंथिलगी मतम असि फावबा अदुमक तेंगनुना लैबा ngamba सिबो हेनमली हाइबनी नंग अमको मीने तौनदबा ngak hek तौरदना नंगी चटलिबा सजत इचत अदो हाइरोगदी युम अदुदा लेहौरिबा मपा मचा अदुना सोइदना चिंगनबा अमदि पोख्रगनी सनरेंबिगी फत्रबा थवाई अदुना होइने थंबा नंगना हाइरिदु चुम्मी अइदी इकावु काविदा अइना चटलिबसी ताइबंगपान सेबातनैको फरि इता कोरोंग नराल वाइदिङैदा युम माइकै पांगसी इता आई मपा मचा अनि अदुगी मथौ यामना तारी पामो मागी हाइजिंग खराई अदो पोगदबा वाली अनि अदु अदुमना वारी सानरगा लोकताक इरिल अदुदगी मयुम माइकै पांगली मी लैतबा तंजा लौतुना नुंथिलगी मतम अदुदा अहांगबा मालंग अदुदा कोइपाई पाइदुना लाई अदुमना लाकपना लापतकना नुपी अमा इपा पकटना यामना फिंगना चलिबा अदो मखोइना ओरी लम्हांग अदुदा मधु उबदा सनरेमगी फत्रबा थवाई अदुना ममित अनि अदो सुक्तोक्तुना नुपी अदुना चटलिबा माइकै अदोमदा मुन येंगई अदुगा असुमना हाइरई आदा चटलिबा सिबु कुसुम मानख्रेदा मानिदा कुसुमनिदा आसी हाइरगा
matik laibi Sanarembi phatraba thawai aduna singsin-duna yengi hek yengbada mayek singna uri taha maithong maksingna chatliba ado kadayano mahakna nungthilgi matam asida chatliba asibo thambal asigi chatliba nupi asigi matungsi amukta inarusi mahakna chatliba asi karaidono haiba ado khangdoktaba yadabani mahakna chatliba maigaysiga hairobadi aigi pukning asi yamna singnai thambal lao ita pantharagumsi laibi yaba natti matang sida ashomdana kusum ado yamna thuna araba hoigi yum yaunaba khulak leira phau-tuna numit tadringaida yum halaknaba haituna taha kusum ado satli maningdana phatraba thawai ani ado nungsikki saum oiduna saudaba ama on tungyan tamna inarakli malangna humbada akangba unasing ado leng chatli tunglomdana phatraba thawai ani aduna haibaga tawbaga phatraba Sanarembi thawai ado mahakna fauriba jingnaba ado chumlamli ngasi nungthil asida yamna khoirangna chatliba asi araba hoigi yumdani araba unabani hek yawbaga ibung araba haituna kusumna kausai adubu arabadi leiramdri kumbida thabak aruba ama chatta yadabana chatkhri kuirak loidi hairami hairi ngaihak ngaigisu ngairo arabagi mamana kusumbu yengaga hairi kusum ado pungkui kuirak loi haiba aduda tangai fadana unadaba yadaba matang ama oibana ngaihakti ngairagi khalli kusumgi maithong ado imak maksilli charang khoirang nabagi mami amadi adumak tari mahaki maithong aduda tangdu leitadi mangona thariba ngora aduda masa ado nena tana famdi thongal lom aduda hek yengi araba adu lakpra haituna adubu araba adudi lakpagi mamiti amata udi matamdi asum haujinkri numit adusu asum tasilakli kusumgi mataw aduda phatrabi Sanarembi thawai ado jingnaba phaurakli akanba nunglei olava phatrabi Sanarembi thawai aduna hairi ai jingnadaba ngamdri kusumgi matawsi yamna singnai kari tangai fadaba wafam leibanano ngasi mahakna araba unaba laklibasi arabaga maga unadoisi kari maram leibanano mahakna asuk yamna langtaknaribasi araba lakpra haiduna cheptha yengliba asi kari maram leibanano mahakna unadaba yadi haibasibo kari kino mahaki matawosina aibu asuk yamna langtaknaribasibo kusum ado ngaiba yaba ngairi mamsi lakpaga chatlagi ningli arabagi mama aduda hairammi ine ai chatnaba tawragi numisu tasilakli ai ibung araba budi yamna unaningbani adu ine ai la ami haituna khara tambiyuko hayengi numitta asingba tanja yenglaga ai khoida amukta lakpirau hayo ibung lanchen loina tuna yamna tangai fadaba aruba wafam amani khanadaba yadabani adu ine ai hannaba tawragi arabagi mamana hai hoi haigi ibema angang thilangidana nangmuna thanta hankhiba nungaigadra kusumna hairi yarani de ine pangtheng masunatri asi hairamlaga kusum ado araba hoigi thongal lomda thorakli kusum ado yamna fakatna yum yawnaba hobe chatli mahaki mawng mataw aduda hena jingnaba fawbe henkatli phatraba thawai ani ado adumak nonglei nungsitki saum onduna adumak inari phatrabi Sanarembi thawai ado kusumgi mabukningda leiba wafumsing ado khangningmana langteknari kari aruba warino mahakna arabaga chana ningliba asi khallubada yum yawdringe asida khangdok hawdaba yadi aduna tanja asi manghanba yadri mahak araba olagi aduga kusumgi pukningda leiriba wafum asi loinamak khangdok lagi matang sari khalli nungsikki mamang thana phatrabi Sanarembi thawai ado thambal loina tuna kusumna lakadaba lambi aduda araba saduna kumbidagi halakpa saduna leirammi thambalgi thawai aduna nipa atopa amagi ani ado wari sana halakpa sarammi
kusumga yangdau lambi aduda het mayok naruri kusum ubada araba aduna kaurei kusum chu araba thengnaba aduda haraujari kusumna arabgi mafamda hairammi ibung aisu ngasaidagi ngaiduna leirambani ibungdi kumbida tangai fadaba thabak ama sathi hairei athuna halakadaboi ningduna ngai hakti ngaijarambani adubu halak mandraba aduda aidi yummai kai panglabani lambi wabudi oiri ibunga ita Sanarembigi maramda aruba wafam amakak khanadaba yadaba ama leiri adunani ngasi aina ibungbu wana ngaijaramliba asi kusumgi wadu tabada arabagi saklon lauriba phatrabi Sanarembi thawai ado mahakna singnariba ado asum jingnaba asum hengalai maithung ado humang anapi karai adubu khangdadi khangduklagi lepri kusumbu munna yengduna lei kaisu khangjadrabi kusum ado mapukningda leiba wafamsing ado loinamak hairagi lepri arabana hairei kusum lambi wana tongana thamkrasi nangi pukningda leiriba Sanarembigi maramda wari sani hairibado wafamsing ado loinamak hairaklo karamba matangino mamsilakpa thengsilakpagidi karimata khallunu ibungna yum yongnamba thimbigani nangna haininglibado wafamsing ado mayek sing hairo kusumna hairei ibung araba lambi asida nungaigadabadi mandeda ado ibung adagi u horiba nongsong maya marak asida leiriba sang asida oina sarase nongsu mamit phakli atia asi tauribasi nong thangsu kuppi marak marakta lapna nongsu khongbatari ibung araba nongse surakadaba yamna mali adagi sangmacha asida oina sarubana fagadaba mali phatrabi Sanarembigi thawaina olaba araba ado atia akoiba aduda koyeng yengi haishu haibani ngasigi numidang wairam asi ikhang khangauti saklon ama langkhri atia pumba ado nong puba laichilna pungmam mamsinkhri atia maikei marimak aduda khak palawbaga nong puba laichilnaga nonglai nuksit aduga pakhri kumga laiga pabagumna phatrabi Sanarembigi thawaina olaba arabagi saklon aduda sang adu tana lakli khak palaw marak aduda karisu khangjadrabi isam chamjabi kusum ado kusum haibaga tawbaga phatrabi Sanarembina saba thawai adugi maramda mahang uhauba thengnaba tahauba phatrabi thawai adugi tawkhiba sing ado amachisi thadana haubodigi loiba fauba loinamak lirammi arabagi saktam lauribi phatrabi Sanarembigi thawai ado saungningbana mamit ado ngangsilai karimata mong hadana sekmok laudana tari masa ado saungningbana thanung yaurabani mapukningda khalli chinbal kangdi aina singnariba ado loina chumlidana kusum nangdi aibu kupna senari boiri nahan makhaidi aidi khangludi asiba aibu ahing manangna panari boiri khangni ngasigi numidang asida nangi nathwai masa ado aina lauduna tokloi nangna hingduna leiba haibasi aigi lambida ayekpa apanba oiragani nang ama ngasigi numit asida ikut makna hatopa dawani nang yamna haiman singmalli kusum haiman singmalabadi pasing thokani kusum ado arep akham leitana mangonda faukibasing ado loinamak hairammi araba saduna phatrabi Sanarembigi thawai ado hoi haituna tari fana asauba adu uthokti nong thang kuplambadagi nong ado chuba horakli nong hangnaga thimbiragi nong asi soidana chotlagani ngai hakti tapthaba ngairasi hainari araba olaba thawai aduna kusumgi mafamda thajaba piri Sanarembi sariba phatraba thawai aduga amuk khanna kaidongnungda onjin haroi thawai asibu maiti bapigi kayoba yabagi haibado munna khanarasi hainari adubu arabana wafam asi kanamatagi mafamda haidokanu hairi thawai asibu maitinaba poram ya asi hainari haijabatani arabagi machilda nongdadi phatraba Sanarembigi thawai ado makhut masha ado prok thekuna khangi thambalgi thawain olaba pakhang masa aduna mapukningda Sanarembi mafamda asumna hairei
Masigi numit asida ahingma nupi macha asi aikhoigi khuttagi nathokhanba yadi masigi numit asida mathwai macha asi lawdaba yaroi mahak aikhoigi langda thuraba sajini nathokhanba kayonungde yaroi mahak masigi numit asida loisinba haibasi loisinaba sungya yadabani mitta yengbada wari pumba ado loksinba hairabi thambalgi thawai aduna arabagi saklol lawriba Sanarembi thawai aduda hairiba sing ado loinamak khangli ani ado mitka yengnei nong subu asina hena khudong sari ngasi pangthoklagi khalliba thabak sing asi matang yamna sari khalammi karisu khangjadrabi kusum ado mahaki mapukningda lairamba sing ado haidokhiba aduda unwaimak yangi thoini hena waningai leitri ibung arabana phatraba thawai ado maithiba pirani hawjikti niyumda halaga nungaina potharagi nongse khara tapthaba ngairaga ibung arabaga mahaga lakminariba makoi anina soidana thilalagi asi haiduna lepri adumna khalingaida matam ado asum thengjinki seranaba mi tadraba mafum amada puragi lepri lamjingduna kusum ado nongsu khara patharakli thawmaisu yaugda araba sariba phatraba Sanarembi thawai aduna amamba adugi khudong sab lauduna lamjingduna kusum ado mi tadaba mi satnadaba lambi amada yum thimbibani haiduna zatmi nari umang wamang phawduna nongsu adumak chori tapna asum lakpana phanyamdi lakli tai onaba lambi aduda kusum ado mathwai wari ngasai mana ngalingaida faurakpa lambi aduga hawjik mana amamba asida lakliba siga asuki matik khetnarammi kusumna hairai ibung araba aikhoina chatliba lambi asi chumlibra arabagi sakam langliba Sanarembi phatraba thawai aduna hairai achumba aranba lambi ni asigi lambi asida chatlabadi nakhoi yum ado thuna yaudoini adugini mamlabasu mamna umang asi phawduna laklibasi nangbu kiba phawrane aikoina chatliba lambi asibo nabung aikoi leiribasidi isangi natu nama phawba sokpa yaga natti kusum ado lauthop lakoi leitana asumna khumai ibungsu yauri ibung atopa amasu yauri nasana kanabu kironi kusumgi wadu tabada yam nokning lammi phatrabi thawai ani ado khalli ngai haktingai thawai ga hakchanga senagadaba thawai ga hakchanga layai ani wari oyawgadaba tapna phatrabi thawai ani aduna lisingduna kusum adu purakpana shuklaba umang amagi manungda pusilakli arabagi saktam lauramba Sanarembi thawai aduga nipa amagi saklon lauriba thambalgi thawai aduga kusumgi mamang thana chalamba ado mangkhri kusumdi karisu khanglamdi makoi anina mang thari mahakna tung thangduna chali asi haibigi wakhalda nongi ising thumlaba kongkutsing ado kanduna kusum ado chali i khangawdana hek mamang aduda yengthoklubada araba amasung nipa ado karimata leiramdri asikpa asongba umang aduda mahak mathanda chaktuna leirammi kusum ado kiramdabadagi akiba phawrai masa ado singnaba phawba hawrai kusum ado mitlu pirang ihawrai amamba aduda koiraw lawi kusumna ibung araba asibu phagiro phagi oirabasu matang yamna chadi nasan ai itawse yengningduna laknaribani haiduna matang yamna chadi ibung nasana kawse tahrabani amukta pakhum phirao ibung araba kusum mahagi khong ado thangba thokti maklak ado kibana nikpana loiri adumna kibana masa ado sing khaibagumna khairingaida phatrabi Sanarembi thawai aduna tunglomdagi lengjum aduda tap launa pairai kusum Sanarembi ubada khangpre khangni khongpham ama handoi
Sanarembi uba aduda wakal tari kusum ado ngasaidagi mahakna loinariba asi araba natti arabagi saklonda phatraba thawai asina oina lakpani khongphung khajik khajik handorai aduga wai amadadi haidi amamba aduda urak warak aduda mathwai hinnaba seli mahakna senba adu uraga phatrabi Sanarembi thawai ado hauna kupa khuna amamba aduda umang aduda hingsabi amagumna khak launa noktuna lairi aduga asumna hairei selo selo nangna thanna selo nangna sengi yawn selabada karai kana sengadoino ngasi yahinga sida nangi aroiba numini aigi pona thuraga thawai siklani nangdi nangu manasu phatraba thawai aibu singnabagasu sari araba aigi lambi asida nathainaba sinjabagasu sari nangi thawai aduda lauragi aigi ningba ase thunglagani leiramo ikai khangdabi karai kana sengi yengi phatraba thawai adudagi makhut aduda dadana bhaiduna magi thawai ado kanjarabadi haiduna maikei salai khangduna mitlu aduda pirang ihawna kappi aduga cheli maikei ngaurabi lamhangnarabi saji amongumna sadan na tanrakpagi maikei khangra cheli haijabatani khangawduna puthabi amada makhong nama ado hek netlori makhong nama ado puthabi adugi manungda khoi yawna puthakhri masha ado thak thangni i adumna puthabi aduna makhong nama ado puthaduna leiringaida nupi amagi kok puthabi adudagi takna likhalai phatrabi thambalgi thawai ado puthabi adugi manungdagi likhalai aduga makhut nama ado tingthorai tingthorakliba thambalgi khut nama aduna kusumgi khubomna tap launa pai aduga puthabi adugi manungda chingthaba horai madam asida thangawdi Sanarembi phatraba thawai ado phatlong sangsilai kusumgi khubomna fairiba khut ado satokli thambalgi makhut ado aduga thambalbu yengtuna phatrabi Sanarembi thawai aduna asumna hairei ngai kho thambal mahakti nangi khutta thawai mangba yadi mangba tarabasu ai khutta mangdabani kusum adu hikna kappi aduga phatrabi thawai ani adu yenglaga khutlona duna asumna haijarai aibu amuktadi nungsibiyo aigi thawai tadi kanbiyo minungsigi miyeng khada aigi punchi ase amuktadi nungsibiyo ai ahingbagi manakta amukta tinjakhigi ai nangi lamida ayekpado abuk hana piroigi nangi mayokta leplaroi kusumgi matau adu uraga phatrabi Sanarembi thawai ado sithasdana noi aduga asumna hairei tawsinaba yamna haiko ahingba migi tasi asiningdraduna ado sawyadi aibu waraunuko kusum ita kusum nang tangai fadana sidaba yadabani nang hingduna laiba tarabadi aigi lambi asida ayekpa oiragani oidaba ngangbasi ahingba taibang mina khit heli aina thajadabasi aigi aronba khanglaba nangdi kaidongnungda hingma yaroi ngasida nangbusu aina asi lamdamda singduna puragani asi hairaga phatrabi Sanarembi thawai ado khak launa noi wari asigi kumapan suba saruk ado matang si loisari wari asi patok sa matamda soikilan kiba yaorabasu mayam na ngapiu wari asigi makha mayam punna ngai minarasi